Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 4 tingkum kum 2025, naimik mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndurelangbe tew ze North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuk ze bambe ze, zemai kepeikeu zie 3 mai ge ze tingkum kum 2 sing ze wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chunane Manipur State ge ngki menai Kukime kakge keleu ze kakebukbe ze tingkum pakechumbe hangge tatchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge chuna rei kechangbe du tingkum kum 2 kakeleube ze wangchang di ze mâ du tesi ze i pat su mak ze lamui re lei ze cheu zai chirmak ze zemai tingnai mikpui ge Manipur State ge ze valley area ramme gane shutdown ze du tew de lei ze cheu zai chirmak ze mina kekieme peize Manipur State ge tesibe wang rabe hanggene Kukime du su mak zai Meiteime du su mak kakeleube chube mai chi ze chige bam de lei ze sa lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuk ze bambe kakge Manipur State ge Chief Minister tew ze bambe peu CM Biren Singh ne petâ bam sau gai ndibe changge chuna rei kechangbe Manipur State ge ze mi du Chief Minister tâ bam ze pung mak ze chuna ria ze lamui rei de lei. Zai chibe kakge Congress Partyme ne Manipur State ge ze election tew dai ra hangge du kie de lei ze cheu zai chirmak ze Modi governmentme chige Manipur State ge ze penui mâ tâtew wangchang lakbe lam ge du Congress Partyme ne penui lung wangchang makbe sam ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Congress Partyme ne sa ze Manipur State ge ze tesibe teiwang dai ra lei dizai nane fresh election ze tew ra hangge nang gu lei ze cheu zai chize fresh election tew ra hangge du kie de lei ze cheu zai chirmak ze Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State ge tingkum kum 2 ngki menai Kukime kakge kakeleube ze wangchang di ze chuna rei kechangbe Raj Dharma tewbe ge ze pa tewtui lakbe lam ge du Congress Party gu President tew ze bamme peu Mallikarjun Kharge ne nzimai tingnai mikpui ge Manipur State lam ge ze Prime Minister Shri Narendra Modi du du pelung wangchang makbe sam ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Manipur State ge ze tingkum kum 2 keleu ze kakebukbe ze wangchang di ze chuna rei kechangbe Indiaram kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ze Manipur State ge lokat tu ngkia ze tebeitew wangchang gai makbe ziegene paplingme runne mak ze political leader kedi kedime zai chirmak ze opposition political partyme ramme ze du penui lung wangchang mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei gu nam sipaime ne Indiaram kedei Pahalgam ge attack tew lube changge chunage Indiaram kedeime menai Pakistan kedeime hereitew rabe kau gum ze lum kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze nzimai tingnai mikpui ge Indiaram kedeime ne Pakistan kedeime peireige action lu gai dai ze export penai import ramme ze du tew nsau tuâ kam de lei ze kacheu de lei. Zai aibe ramme tew nsau tuâ ndibe ziegene Pakistan kedei gu economy ge du kakeleube ze pi ra hangge ngaudau dui lei ze sa lei. Zai chirmak ze post penai a parcel service ramme ze du tew ngga tuâ kam de lei ze cheu zai chirmak ze Indiaram kedei gene Pakistan kedeime reheu misongga ze ziemmename je tewneu kahereube ge teitâtewbe ramme ze du chunane Pakistan kedeime Indiaram kedei gene reheu ramme ze du tat ta kam gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge chunage keleu ze kebuk ze bambe kakge Pakistan kedeime ne nzimai tingnai mikpui ge ballistic missile ze penui ne launch ze tew heda pi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe video ze chunage social media ge du viral tew gai ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze chunage Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuk ze bambe kakge ze mâ tie mak ze herei ze du tew ra hangge nnum gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chunage Pakistan kedeime nai Indiaram kedeime kakge keleu ze kebuk ze patbe changge Pakistan kedeime China kedeime du ze help ze du kie zai chirmak ze China kedei petai gene 40 VT4 tank ze du kie ze lamui lei ze cheu zai chirmak ze UNSC metai ge meeting tew ra hangge du mâ tie mak ze ziemmename je kelau dau dui lei ze kacheu de lei. Pelam zane Pakistan kedeime chunage UNSC metai ge du tat kai ze lamui lei ze cheu ze penui tai gene du help kangabe ze kie ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze UN ge du meeting ze tew dau dui lei ze cheu zai chirmak ze UN ge ze pesuitewme ramme ne du Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge zai chirmak ze Pakistan kedei gu government menai Indiaram kedei gu government ze kakat ze mpau mi lu ze hereitewpe mak ze kakat ze sam pau lu ze tesiebe teiwang ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai chirumak che chunage Pahalgam attack tew lube chang ge Indiaram kedei gu sipaime ramme ze du Jammu and Kashmir ge ze action ze du lu tat che lamui lei ze cheu ze chirumak che nzemai tingnaimik pui ge mina hang riaksena ze mengeume du ze nnumsia ze arrest du tew de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Pakistan kedeime nai Indiaram kedeime kakge keleu ze kebuk ze bambe lam ge Pakistan kedei gu Prime Minister tew ze bambe peu gu YouTube account ze du Indiaram kedeime ne ban tew ni zai chirumak ze Pakistan kedei gu cricketerme ramme gu mina hang medaime gu Instagram account ze du ban tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kelei ge Indiaram kedei gene heleu tewpatbe ramme Pakistan kedei gu radio ge du penui ne kam tuan di de lei ze sa lei. Argentina benai a Chile ge 7.4 magnitude gene ketei ka'nchibe ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chige tsunami sungkling taige bambe ge ze sungkling gu hedui ramme ze du pecheu chibe gene wang ra hangge nnum gai ze bambe ziegene chunage Argentina benai Chile ge sungkling bambe tai hia ramme ge bamme ziemmename ramme ze kedeume tei'mbia tat che lamui lei ze sa lei. America kedei ge 50% sone du kiebe iPhone ze chunage made in India gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che iPhone gu CEO Cook ne sa ze India ge kelo ze iPhone gu country zai chirumak che origin chang gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che wang kakedaibe tingkum kum 2026 riak kechangbe ge Indiaram kedei ge 6 crore sone du kie ze iPhone ze teleu gu lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedeime menai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuak ze bambe kakge, ndamai ge Ganga Expressway kacheube bam Uttar Pradesh State ge ze tingmuî disaine Rafale benai a Sukhoi Jaguar ze tingmuî disaine landing ze chige tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize tingmuî disaine night landing tewbe ze Indiaram kedei ge chige landing tew gaibe gene railang re lei ze cheu ze chunage Pakistan kedeime menai Indiaram kedeime kakge keleu ze kebuak ze bambe ziegene hereitew heli ze chige Indiaram kedeime taige hangkau kau hereitewbe merua ramme yibe lamibe ze chige tewlia ze zai chirumak che tingmuî gene mâdau ge du landing tew gai makbe ziegene chige railangbe tew ze landing ze tew gai de lei ze sa lei. Nzimai ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne Jammu and Kashmir gu Chief Minister du ze hedau tau gai de lei ze cheu ze chige kahedaube ze Pahalgam attack tew lube chang ge keke ze penai ze hedau railang lei ze cheu ze chige attack tewbe lam ge kahedaube runne mak ze politicals lam gene du penai ze keke ze ngau hedau ze Jammu and Kashmir gu Chief Minister benai a Prime Minister Shri Narendra Modi nzimai ge keke ze kahedau de lei ze sa lei. Mai kepeikeu zie 4 tingkum kum 2025 naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngkane aigene luai gai ra de lei, haimena ze kelum de lei.